alaikum, añí Sharmin. Foila cúrut aijja ar Vision hóboror surhi. Iskulor hedmastoré thiañr golot estemal. Adom códori gorónor zoriya nevir komendaror gereftari. Ar Vision mobail eplikeconor estemal. Hóboror kúlasa. Longdung Sonti Mrongor Nisotokar iskulor hedmastorni Doseiye hókumotor torfóttu iskulor gíra hom goríbolla de kum banaibólla thiañ de de híinoré iskulolla hóros nogorí oinno zagat fúrai féle. Ahírottu iskulor gíra hom goríbolla de kum banaibólla fuaindor maa bafottú thiañ tulí gorá foré buli hóbor hoiyé. Zere fuaindor maa bafottú ottór gín ottó táite muckil óiye de héçe yó iskulor thiañ diya foré buli iskuliya fua ekzonor bafe hoiyé. Gelde háilla Thailandor Natawi kouróttu tin zon militari ofisar adde ekzon nevir komendaroré Rohingya ókkolóre besakina goijjíl de híin loi baza asé buli hoi andacá gorí adalotottú gereftar goríbar habos niyolai diyé. Tin zon militarir bútottu dui zon Champung elakar ar ekzon Satun elakar internal security operation loi taallukat asé. Nevir komendar Kampana Santunjin híba 3 nombor nevir rijinot de yían zana giyé. Militari ofisar adde armir ofisar ókkol bekanuni hamot cámil ói tarár hélaf gereftarir habos niyolai dibo de híanor acá nuaccíl buli armir cif Udamjit Sitabure hoiyé. 150 zonor hélaf gereftarir habos niyolai diyé de híntu 88 zonoré gereftar gorí bon gorí raikké de hítarar moddimar rai fúnibar entezarot asé buli hoiyé. Zeddún Ar Vision sóiya asé hítarar asanilla Ar Visione uggúa aplikecon banaiyé, zibár zoriya Ar Visionor hóbor ókkol ar oinno oinno program ókkol onorár mobailot asanir sáte aibó honó muckil sára. Aplikecon íba onorár mobailot tákite óile aplikecon íbar bútore ki ki gorí fare ar ki ki torika ókkol asé añára sai. Aplikecon ibá hoçé faiyúm ar download gorí keéngorí estemal goijjúm hían sai. Dui dhilla fúnor sistem asé, uggúa óiye de Android fún ar uggúa óiye de iPhone. Android fúnor mazé zendilla Samsung asé, Lenovo asé, Asus asé, híyar baade yó aró boóut dhilla fún ókkol asé. Android fúnor app market zibáttu néki oinno oinno software ókkol download gorér híbar nam óiye de Play Store. Onorá Play Store ot zai search or mazé zodi Ar Vision lekódde óile, RVISION, Ar Vision lekíyaré search dódde óile Ar Visionor logo loi uggúa application aibó. Híbar mazé zodi onorá sibódde óile install buli hoór uggúa option aiccé, install buli option íba sibódde óile accept buli hoór arekkán page aiccé. Accept ot zodi sibódde óile ibá download ói zaibói. Download ói baade application híba Ar Visionor logo loi onor fúnor desktop ot aibó. One zodi híbare kúlodde óile Ar Visionor zedún video ókkol yá report ókkol Ar Visionottú tulé ín beggún onor átot foóñsibógoi. Ar Visione boóut dhilla videos ókkol yá news ókkol tulédde híinolla buli onoráttu tuaití yá saití asan ófen ín beggúnoré alok alok gorí tág gorí raikké. Zendilla eçé videos or mazé onorá click sibódde óile zedún videos ókkol asé, zeto dhilla video ókkol Ar Visionottú tuillé ín beggún onorár muúntu aibó. Híntu zodi siríf onoráttu news saitó mone hoódde óile onorá news ot zodi news ot sibilé news zedún asé onorá news ín sai faribá. Héndilla 360 degree talk show saitó mone hoilé onorá talk show sai faror, yá héndilla report saitó mone hoilé onorá report ó sai faror, yá history saitó mone hoilé onorá history ó sai faror. Héndilla yar baade zodi onoráttu foittó mone hoilé news ore kúlile onorá news zin asé ín onorá fori faribá. News híin foribár cómot mazé onorá news hían hodin age tuillé yá ho gónta age tuillé hían ó onorá dekíba. Sai baade onorá yó fori arek zonoré yá share ó gorí faror yá email ó gorí faribá. Héndilla aró zodi onoráttu lage de hoilé onorá website or mazé sibódde óile zedún website ot report asé, onorá report híin sai faribá, onorá report híin fori ó faribá. Application ibát hókkulottín aró zorurot óiye de hían ki buli hoilé, decór bútottu yá decór baáttu boóut maincé Ar Visionot contact goríbolla kucíc goré. Zodi Ar Visione ín beggúnor contact ore lodde óile Ar Visionottú uggúa alok gorí call center buá gorá foré. Iín beggúlunore homaibólla yá zaráttu riport goittó mone hoór hítarattú yó asanor sáte riport goríbolla Ar Vision-e application ibár mazé uggúa Contact Us buli hoiyaré uggúa option raikké. Contact Us sibile ekkán page kúille, page híanor mazé foila cúrut nam, zodi email address táke dé óile email address, yar baade phone number, ar hon decóttu riport hían gorór, eçé dec hínor nam beggúlun asé, ze decóttu gorór hé decor select gorí OK di baade, ar ki message lekító mone hoór, onorá zodi message hían yiánor mazé lekódde óile lekí baade, yá onoráttu zodi habosor mazé yá lekká asé dé hén óile onorá eçé foto, camerar uore zodi, camerar uore sibi, yá foto híanoré onor gallery ttu loi faror, yá híanoré camerar mazé click goillé camera ttu one foto hían direct foto mari one hían defárai faribá. Zaga tó defáraitó mone hoilé one Show My Location or mazé zodi click goródde óile one foto mari baccót fúañti fúañti hon zagattú foto hían tuilló zaga híanor location oddúa aizaibói. Ín beggúlun di baade one zodi submit button ibá sibódde óile onor riport hían Ar Vision-or source or mazé foóñsibógoi. Fúañti fúañti zodi onor nam, onor phone number, ín beggúlun secret táibo, yáni ín beggún lukaiya táibo, honíkka nozaníbo, sirif Ar Vision baade. Híyar baade Facebook, Twitter ókkolor mazé ki tweet gorér yá Facebook or ki post gorér, ín beggúlun onorá sai faribá. Ar Vision or torfóttu añí Sharmin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.